Mālō ʻaupito ʻe ʻEsiteli Tuʻi, pea ʻoku ʻoatu ai ʻa e fakamālō lahi koeʻuhi ko e faingamālie ko eni, pea ʻi he taimi tatau pē ʻe lava pē ke fai ange haʻo fakamatala fekauʻaki pea mo e paʻanga ko eni naʻe ʻomai, naʻe malava lelei pē ki he feʻau e ngaahi fiemaʻu ko ia naʻa mou fakahoko ko eni ki he fiemaʻu tokoni, pea mo e lahi ko eni e paʻanga tokoni ko eni ʻoku fakahoko mai ʻe he Puleʻanga Nuʻusila. Mālō ʻaupito, ko e tokoni naʻe fai mai ʻe he Puleʻanga Nuʻusila, naʻe feʻunga ia pea mo e paʻanga Nuʻusila fakakātoa ʻe 306,000. Pea naʻe lava lelei pē hono fakakakato e fatongia ko eni. Paʻanga Nuʻusila ʻe 306,000. Pea naʻe lava lelei hono fakakakato e fakanaunau e peito, ʻikai ke ngata ai ko hono fakafoʻou e fale, pea mo e landscaping, pea naʻe toe tokoni pē pea mo e potungāue ʻi he hono fakatau mai pea mo e ngaahi meʻangāue, naʻe feʻunga ia pea mo e paʻanga ʻe 140,000 Nuʻusila. Pea ko e lahi e silini naʻa mau lava ʻo ngāueʻaki ʻo fakakakato ai, fakanaunau, fakafoʻou pea mo e fale, ʻikai ke ngata ai kae toe fakalelei, fakamatamatalaʻi pea mo e tafaʻaki ko ē ki tuʻa. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito ʻEsiteli Tuʻi e maʻu faingamālie. Toe ʻi ai pē ha meʻa makehe ʻoku ke fiemaʻu ke toe tānaki mai kimuʻa pea ke lava atu koeʻuhi ko e kamata e polokalama ʻo e ʻaho ni? Ko e fakamālō atu ko e ngaahi ko e faingamālie ko eni pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakaʻosi ʻaki ʻa e polokalama ko eni ʻa ʻeku fiefia pea mo fakafofongaʻi atu ʻa e Potungāue ʻa e loto houngaʻia moʻoni ko e ngaahi ko e tokoni mai Puleʻanga Nuʻusila kae lava ke fakakakato homau ngaahi fatongia ke mau tauhi ʻa e maʻu meʻatokoni moʻui lelei ki he kau mahaki ʻoku nau tākoto he mohenga ʻo e mamahi, pea ʻikai ke ngata pē ʻi ai, ka ʻoku hoko ʻa e ngaahi fua fatongia pea mo e menu ʻoku mau ʻoange ki he kau mahaki, ko e tā sīpinga fakatātā ia, ko e ngaahi ke hoko ia ko ha tōʻonga moʻui kai moʻui lelei ia ki he kakai ʻo e fonua, ko e ʻuhinga ke tauhi ʻenau maʻu meʻatokoni moʻui lelei, pea ʻikai ke ngata ai, ko e ʻuhinga ke lava tokoni ke holoholoki ai pē ʻa e mahaki ʻikai ke pipihi, ka ʻoku fakatupu ʻe he tōʻonga moʻui. Ko ia pē, mālō ʻaupito. ʻA e tangataʻeiki faifekau, Taniela Tamoʻua, ke fakamolemole ʻo meʻa mai ʻo kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi ʻi he ʻaho ko eni. From the book of the prophet Isaiah, 41 chapter, 17 to 20. When the poor and the needy seek water, and there is none, the God of Israel will not forsake them. I will open rivers on the bare heights and fountains in the midst of the valleys. I will make the wilderness a pool of water, and the dry land springs of water. I will put in the wilderness the cedar, the acacia, the myrtle, and the olive. I will set in the desert the cypress, the plane, and the pine together, so that all may see and know, and may consider and understand that the hand of the Lord has done this. The Holy One of Israel has created it. Siʻi kau faiekina mo masiva, siʻenau kumi vai, ka ʻoku ʻikai. Pea pakupaku honau ʻelelo ʻi he fieinua. Ko au Sihova, te u tali kinautolu. Ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli au, ʻe ʻikai te u liʻaki kinautolu. Te u fakapuna vaitafe ʻi he ngaahi moʻunga molemole, mo ni fauniteni ʻi he loto lautoka. Te u ngaohi ʻa e toafa ko e tōkanga vai, pea ko e fonua mamate ko e vai mapunopuna. Te u tō ʻi he toafa e sita, mo e sitimi, mo e maile, mo e ʻakau lolo. Te u ʻai ʻi he ʻalapā e paini, ʻa e titaʻa mo e tāsua fakataha. Koeʻuhi ke nau sio leva mo tokangaʻi, mo fakakaukau mo ʻilo kanokano ʻa eni. Ko e nima ʻo Sihova kuo ne fai ʻa e meʻa ni. Pea kuo fakatupu ia ʻe he Tāpuhā ʻo ʻIsileli. ʻĒmeni. Tau hiva ʻi he 2, 3, 4, ʻamanaki pē te tau lava hiva kotoa ko e mitangofua. Himi pē ʻo e taʻu foʻou, hiva ki he ʻEiki lahi, ko Sihova ia. Hiva pea fakafetaʻi ʻi heʻene ʻofa. Hiva ki he ʻEiki lahi, ko Sihova ia. Hiva pea fakafetaʻi ʻi heʻene ʻofa. Haleluia, haleluia, haleluia kia Sīsū. ʻI he ʻaho ʻo ʻetau moʻui ki he taʻu foʻou ni. Tau veesi fakaʻosi ʻaki pē eni pea fakaʻēmeni. Ke ke maʻu ʻa kimautolu ʻi he taʻu foʻou ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū ko homau Huhuʻi. Maʻu ʻa kimautolu ʻi he taʻu foʻou ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū ko homau Huhuʻi. Haleluia, haleluia, haleluia kia Sīsū. ʻI he ʻaho ʻo ʻetau moʻui ki he taʻu foʻou ni. ʻEiki ʻOtua ko e Tamai pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Lelei maʻu ai pē ʻa e ʻAfiona, tala he punake ko e lelei kotoa pē ko e foaki. Koloa ia ʻoku kei tuʻutai ai e ʻunivēsi. ʻIo, he ʻoku ke poupou ʻa langi na, pea ʻoku femaʻumaʻutaki ki hoʻo ʻAfio meʻa kotoa pē ʻo e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Hake mai e fononga pea mau tūʻuta ki he kauvai ʻo e taʻu foʻou. Potungāue Moʻui ʻo e Puleʻanga ʻo e kiʻi fonua ko Tonga. ʻOku mau kei laukao, ʻoku mau haka he langi kuo tao, kei vilingia hono fuka. ʻIo, ʻoku kei fakamanatu ki Tonga, ʻOtua mo Tonga ko ia homau tofiʻa. Lakoʻi fielelei ʻa ʻEne ʻAfio Pou Ono kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Lelei e Pilinisi Kalauni, pea ʻoku fongofonga ola e kahaʻu ʻo Tonga. ʻOku koloaʻia ʻa e houʻeiki, kae ʻumaʻā foki Palēmia pea mo e Puleʻanga. ʻOku fakatou vāpai kimautolu he kelesi faifio mo mohumeʻa ʻo e ʻAfiona. ʻIo, he ko e koloa ʻo e pongipongi ni, ko ʻemau fakafetaʻi fakataha pea mo e Potungāue Moʻui, ʻEiki Minisitā kae ʻumaʻā e Talēkita Pule, kau taki ʻo e ngaahi vaʻa ngāue, talitali lelei ʻa e Talafekau Lahi ʻo Nuʻusila, meʻa mai kae ʻumaʻā siʻono hoa, koeʻuhi ke mau fakamahuʻingaʻi ʻa e maʻimoa ʻa e ʻAfiona, kuo ke fakaikuna ʻi homau lotolotonga, pea ʻoku taʻimālie ai ʻa e kakai ʻo e fonua, tafe atu mei he ʻapi ko Vaiola, hangē ha vaitafe ʻoku tafetafe maʻu pē ʻa e ngaahi lelei ʻoku kaiutungaki ai ʻa Haʻa Māʻolunga, pea ʻinasi ai e lāuvale mo e kainanga ʻo e fonua. Mau fakafetaʻi atu ʻEiki hoʻo fakafaingamālie e houa. ʻIkai haʻamau fakatuʻakovi hangē ko homau folofola. ʻIo, ko e ʻAfiona ai pē homau ʻamanakiʻanga. ʻAfiona kuo ke hoko mai ko homau huhuʻi, ko homau fakatauʻatāina. ʻIo, kuo ke fakahopo hake e moʻui ʻi he lotolotonga ʻo e taʻeʻamanaki. ʻA e ʻAfiona kuo ke fakahopo mai ʻa e maama mei he uhouhonga ʻo e poʻuli. ʻO e koloa ʻo e pongipongí ni, mau fakafetaʻi atu. ʻOku lave monū e Potungāue Moʻui ʻi he fakakoloa kuo fai ʻe he ʻAfiona. Ngaahi toʻukupu ngāue, e kautaha moʻui ʻa māmani, ʻaumai e ngaahi ʻotu fonua, ʻoku nau fai e tokoni mo e poupou. Taha hono kaveinga, ʻo ʻemau ʻofa mo tauhi, mo tokangaekina ai pē ʻa e moʻui. ʻAfiona ia ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi kuo ne folofola mai, ko au ʻa e hala pea mo e moʻoni pea mo e moʻui. ʻIo, he kuo ne liliu ʻemau tangilaulau ko e meʻa ke mau meʻe ai. Kuo ne liliu ʻemau pōpula, ke mau hoko ko e kakai kuo mātuʻaki tauʻatāina pea kailavaki ho huafa. Hangē tofu ko e ngaahi vaitafe he feituʻu ko Tonga. Mau fakafetaʻi atu ʻEiki, koeʻuhi ko e koloa ʻo e pongipongí ni. Tau kamata mo e ʻAfiona. Ko e hā ha meʻa te mau aʻu ki ai, ngaahi fefakakoloaʻaki, ʻe fakaʻinasi ʻaki, ʻe tāpuaki kuo ke tofa, ʻe ʻinasi ai e Potungāue Moʻui, tafe atu ki he kakai ʻo e fonua. Tauange pea mo e ʻAfiona ke kauivaʻanga ai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. ʻAlofa ʻEiki ko e tali ʻemau kole, ke tāpuekina ai pē ʻa e fonua. ʻE kei monūʻia ai pē ʻa Tonga ʻo tuputupuʻa koeʻuhi ko e ʻAfiona. Mau lotu mo kole kotoa e ngaahi meʻa ni huafa ho ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau ʻEiki. ʻA ia naʻa ke ako mai ka mau ka lotu pea ke mau pehē: Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, tāpuhā ho huafa, hoko mai hoʻo pule, fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi he langi ke pehē foki ʻi māmani. Foaki mai he ʻahó ni haʻamau meʻakai ki ʻanai, fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fua pē ʻoku moʻua mai. Pea ʻoua naʻa ke tuku ʻa kimautolu ke ʻahiʻahi, ka haofi kimautolu mei he fili. ʻOua ʻa e pule mo e mālohi mo e kolōlia, taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō, tau fakamālō heni ki he tangataʻeiki faifekau, he lava e lotu kamata, ke tataki ʻaki ʻetau kiʻi polokalama ʻi he pongipongi ni. ʻOku ou fakaafeʻi heni ʻa ʻEsiteli Tuʻi, the senior nutritionist of the hospital. Esteli is the one who know exactly how to knock everywhere for a supporting for our catering. So I invited her to do our welcoming speech. Mālō. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu pē ʻi he tala fakatapu kakato kuo fakahoko atu he MC, pea ʻoku ou hūfanga atu ai pē ai. Kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke u fakahoko atu ʻa e lea talitali ʻi he lea fakapilitānia. To Your Excellency Matthew Howell, New Zealand High Commissioner to Tonga, CEO for Health, Doctor Reynold ʻOfanoa, Medical Superintendent, Doctor Ana ʻAkauʻola, the Chaplain for the Ministry, Reverend Taniela Tamoʻua, the staff of the Ministry, and distinguished guests, ladies and gentlemen. Before my speech, I would like to introduce myself. My name is Esteli Tuʻi. I am the senior nutritionist of the Ministry of Health and have been serving in this role for 16 years now. My main responsibility is to assess and review patients with diet-related problems and make recommendations for the most suitable diet based on individual's body nutritional requirement. Overall, I also manage the food service department to ensure that the food provided to the patients are according to their recommended diets. As we all know, diet plays an important role in our health. Diet in the hospital is one of the treatment for patients. More nutritious diet improves health status of the patients, cost speed recovery, and reduce the length of stay in the hospital. In addition, diet in the hospital is also set to be an example of nutritious daily menu to be practiced at home. Yes, it is an indirectly way of educating and guiding our people to adopt healthy eating attitudes into their daily life practices. I am truly honored to stand before you today as we gather to celebrate a momentous occasion, the official opening ceremony and handover of the upgraded Vaiola Hospital kitchen. This day signifies not just the enhancement of our physical infrastructure, but also a commitment to the well-being of our society. Welcome to Vaiola, and welcome to the opening of the new Vaiola Hospital kitchen. I know the program said upgraded, but to me it is a brand new facility, but in the same old building. This upgraded Vaiola Hospital kitchen stands as an improved, efficient, and a renewed commitment to providing high-quality healthcare services to our people. This facility represents a collaborative effort aimed at improving patient care, and we are proud to share this achievement with you today. A special welcome to the New Zealand High Commissioner, His Excellency Matthew Orwell. This event is only possible because of generosity of the people of New Zealand. I would also like to extend another special welcome to the CEO for Health, Dr. Raynold Ofanoa, Medical Superintendent, Dr. Ana Kauola, all the staff of the ministry, Deputy High Commissioner, and other staff from the New Zealand High Commission, staff from Tonga Health, all the contractors for this upgraded work, and to all of you who make time to be here this morning, welcome and mālō e lava mai. This is the day the Lord has made, and I will rejoice and be glad in it. Today was the day I could only dream of my own kitchen was in a very poor state, and the equipment out of date and inadequate support what was required to do our basic function, to provide nutritious, healthy food for the patients by all our wards. We could not cope with the additional demand from the COVID-19 epidemic, which meant outsourcing some food services. Over the last few years, I have looked at different funding options, but it seemed the kitchen was out of sight, out of mind. Unit COVID-19 came and New Zealand stepped in. The kitchen upgraded project evolved from a renovation proposal to a brand new kitchen facility with design spaces and new equipment. In addition, landscaping work was done to the outside to provide a clean, tranquil space where herbs and spices are grown, a space which the staff can also use as outdoor space. Shortly after the formality this morning, you will be able to move inside and see the kitchen, the storeroom, main operating kitchen, the offices, new bathroom facility, and laundry room. There will be photos on the walls and slideshow in the kitchen screen showing before photos, the history, so you can get a sense of the quantum leap today is compared to yesterday. I don't have many staff on my team, and this project won't change that, but our capacity to serve has increased because of the new kitchen layout and the equipment. You see from your program, the CEO will speak about the impact of this project on food services and on the mission of the ministry, so I will not go into that now. I'm looking forward to celebrating this event with you all this morning. Once again, welcome one and all. Mālō ʻaupito. Mālō, tau fakamālō kia ʻEsiteli he lea talitali. We thank you, Esiteli. And I know when Esiteli crying, there's more plans behind it. So, and now we continue our program. Now we asking the New Zealand High Commissioner to give us a remarks and his future plan for our catering services. ʻEna mana, ʻena leʻo, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou kātoa. Mālō e lelei. To the CEO, to the medical superintendent, the chaplain, to the staff, ministry, guests, friends, and colleagues. I'm so happy to be here. I brought the rain with me, it seems. Sorry. It's such a special day, and I'm so happy that it's how we're starting off the new year. You know, I get to do a few of these, and they're always such a privilege and an honour because you get to see not all of the work that goes into it, but just the exciting result at the end of something, and it just feels like it's all effortless, and I know it hasn't been effortless. I know there's been a lot of work that's gone into this day, so thank you for involving me in it. I'd like to start just by acknowledging that this is a joint project. So the Ministry of Health has led it and has provided substantial funding to equip the kitchen. And the Tonga Health Promotion Foundation has assisted with both the design and the layout. I suppose that means that Australia has partly funded this project, but we won't tell anyone. New Zealand is, of course, also a very happy partner in this. Our funding was part of the COVID-19 response, so this is the silver lining that's come from that cloud. Most of our funding, most of our support for COVID-19 went into immediate work, into vaccines, into PPE, the vaccination campaign, and the information system. But some of it went into longer term work, and the two big pieces of longer term work that we've invested in are the new pharmacy warehouse, which will be opening and operational soon, and of course this new kitchen. I know that the CEO will go on to talk about what impact this will have, so I won't speak to that. And I just instead want to reflect back on the senior nutritionist, Miss Tui, and what she said about why this is a special project. And for me, it was just wonderful to hear her talk and to hear some of the impact that it's had on her and will have on her work. For me, I think there are two really special elements. The first is that, as we know, food plays such a crucial role in health and well-being. And it's not just how we sustain and nourish people, it's more than that. It's how we care for them and how we show love. So this facility will be an integral part of how the hospital shows that care towards people, how it nurtures them as they recover and recuperate or transition. So that's special. But also, we know that the food section, the food services section, is made up of essential workers. The workers who work here are key to this whole operation. Nothing happens without the kitchen operating. So knowing how important the work that goes on here is, it's only right that it's work that's done in a modern and safe and fit for purpose environment. So I think it's, you know, it's just fantastic that we've been able to help bring that sort of work environment here. So lastly, I'd just like to congratulate the Ministry on successful completion of the project. I know it's taken a lot, and congratulations to you for that work. And then I'd just like to finish by, you know, encouraging everyone for the year to come. It's a big year. I know there's a lot of work to do, and I think we're off to a fantastic start. So, mālō ʻaupito. Thank you very much, His Excellency Mr. Matthew Howard, for the speech, and we are happy because we know you talking about the future coming, and we know you will support us in the future. I may ask the CEO of the Ministry of Health, Dr. Raynold Ofanoa, to deliver the impact of kitchen upgrade speech. Mālō. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi ko e Hau Fakaleveleva ʻo e ʻUnivēsi. Tapu ki Heʻene ʻAfio, Kingi Tupou Ono, ko e Hau ʻo e ʻOtu Tonga. Tapu ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he tamasiʻi pilinisi hoko ki he kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu kia Lōtangi mo Houʻeiki. Tapu ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Honourable Huʻakavameiliku, pea mo e houʻeiki minisitā Kapineti. Tapu mo e Minisitā Moʻui, Honourable Doctor Saia Maʻu Piukala. Tapu mo e High Commissioner Nuʻusila ki Tonga, His Excellency Matthew Howell. Tapu ki he Toketā Pule Falemahaki Vaiola, Toketā ʻAna Kauʻola. Pea pehē ki he kau taki ngāue ʻo e Potungāue hono kātoa. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau, Reverend Taniela Tamoʻua. Pea ʻoku ou kole ke aʻu atu e fakatapu ki he ngaahi kaungāmeʻa kotoa pē Potungāue, ʻoku tau lōnuku heni ʻapi ko Vaiola ʻi he pongipongi ni. Sola mo e vūlangi kae ʻatā mo ke faingamālie ni ke fakakakato atu hoto fatongia. Pea ʻoku ou kole pē ke fakakakato atu e lea fakapilitānia, makatuʻunga hotau ngaahi kaungāmeʻa ʻoku tau ʻi heni mei muli he pongipongi ni. Firstly, I would like to acknowledge the presence of the Almighty God here in our midst this morning. Your Excellency Matthew Howell, the New Zealand High Commissioner to Tonga, Medical Superintendent Doctor Ana Akauola and the staff of the Ministry of Health, Reverend Tamoʻua, Hospital Chaplain, distinguished guests, ladies and gentlemen. I stand here before you on behalf of the Minister of Health today with a heart full of gratitude and excitement as we mark a momentous occasion in the history of our healthcare system. Today, we celebrate the official unveiling of the newly upgraded kitchen at our Ministry of Health, a project made possible through the generosity and close partnership with our friends in New Zealand. This event is not just about bricks, mortar, and gleaming appliances. It's about the spirit of collaboration and the positive outcomes expected as a result of this investment. Far too long, our kitchen has weathered the challenges of time. But today, we witness the transformation that is a testament to the unwavering support and friendship we share with New Zealand. The funding provided has breathed new life into a vital component of our healthcare infrastructure. The upgraded kitchen is more than a facility. It is a symbol of progress, a beacon of hope, and a direct answer to our prayers. Its positive impacts are profound and far-reaching, touching the lives of those within our hospital walls and beyond. The total budget for this project is approximately 440,000 New Zealand dollars, with New Zealand contributing over 300,000 New Zealand dollars. the balance from the Government of Tonga COVID-19 funds. The ministry is committed to ensuring that this investment will make a difference in the life of Tongans admitted to Vaiola Hospital in the first instance, and together with all the different parts of the health system, improve health outcome for all Tongans. Because of this investment, I, as CEO of the ministry, and my team expect to see the following impacts. Firstly, improve patient care. The kitchen is behind the scene and out of sight, but it plays an important role in patient care. This investment will translate to improved patient care. A well-equipped and modern kitchen allows us to provide nutritious meals efficiently, aiding in the recovery and well-being of our patients. Enhanced efficiency. The new kitchen is a testament to efficiency. Streamlined processes and state-of-the-art equipment not only make the lives of our dedicated kitchen staff easier, but also contribute to a smoother operation within the hospital as a whole. Capacity for growth. As we look to the future, this upgraded kitchen provides us with a capacity for growth. It equips us to handle increasing demands, ensuring that our healthcare services continue to evolve to meet the needs of our community. The additional capacity will help the ministry respond to future health emergencies. A symbol of partnership. Beyond the tangible benefits, the kitchen stands as a tangible symbol of the enduring partnership between Tonga and New Zealand. It speaks volumes about the strength of collaboration and the shared commitment to the well-being of our people. What you see here today is a testament to the skills and ability of multiple contractors to collaborate and work together to deliver a quality facility. Community impact. The positive impacts of this endeavor extend beyond the hospital walls. A healthier and well-nourished community is a stronger community. The benefits of this project will be felt by families, neighborhoods in every corner of Tonga. Setting the standards. With the new kitchen facility, the ministry leads from the front in setting the standards expected of kitchens set up to serve our people. In conclusion, I express my deepest gratitude to the kind-hearted people and our friends in New Zealand, our dedicated healthcare professionals, and everyone involved in making this dream a reality. As we step into this new era, let us continue to build on the foundations of collaboration, ensuring a healthier and brighter future for the people of Tonga. Thank you, and may this kitchen be a symbol of health, hope, and prosperity for us all. God bless you all. Mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa atu. Thank you very much for the CEO of the ministry for delivering impact of the kitchen upgrade speech. Now our slide changes happen now. And for your information, the renovation and upgrading of the catering was doing by the Luna Eva Limited, leading by the technical supervisor, Saia Fili. And I am inviting Saia Fili, David Kava, the catering supervisor, and Estelle, the senior nutrition, please lead the VIP guests and all guests to have a little tour of the facilities and cut the ribbons and handing over to the Ministry of Health. Thank you. DJ, can you play us? Hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai, ʻa ia ko lava atu ʻa e ʻōfisa māʻolunga ko ia, ʻa e nutritionist ko ʻEsiteli Tuʻi ki hono taki atu ʻa e fakaafe fakalāngilangi, ko e Talafekau Lahi ko ia Nuʻusila ki Tonga ni, His Excellency Matthew Howell. Pea pehē foki ki he Pule Lahi ʻa e Potungāue Moʻui, pea ʻoku nau muimui atu pea mo kinautolu kotoa pē ko e kau fakaafe ʻi he luva atu ko ia pea mo hono foaki ʻe he Puleʻanga Nuʻusila ʻa e tokoni ko ia naʻe fakahoko ko ia ki hono fakaleleiʻi ʻo e tafaʻaki ko eni ki he falekai ʻa Peito. ʻA ia ko e lolotonga ni, nau lava atu ʻi he lolotonga ni. ʻAmanaki ke kosi e lipine ko ia. Ko e fakaava ia ʻo e falekai foʻou ko ia naʻe fai ki ai ʻa e tokoni pea mo hono tatala ko ia ʻa e maka, ka ko e maka fakamanatu ia ʻi he tokoni ko ia ʻa e Puleʻanga Nuʻusila ki he Potungāue Moʻui. ʻA ia naʻe fakahoko pē hono tatala ko ia ʻa e maka, Pule Lahi ʻo e Potungāue Moʻui, Toketā Raynold ʻOfanoa, kae ʻumaʻā foki e Talafekau Lahi ko ia Nuʻusila ki Tonga ni. Ko e kosi ko ia e lipine, ʻa ia ʻoku fakahoko pē ia ʻe he Talafekau Lahi ko ia ʻa Nuʻusila ki Tonga ni, His Excellency Mr. Matthew Howell. Ko ia, ko e lolotonga ni ʻoku, ʻa ia ʻoku, ko ena, ko e kakato ia hono kosi ko ia lipine ko ia. Tafaʻaki falekai ko eni pe ko e peito ko eni e Potungāue Moʻui. ʻA ia ʻoku ʻi ai e vakai koeʻuhi ʻoku taki atu pē ʻe he fakaafe fakalāngilangi kae ʻumaʻā e Pule Lahi e Potungāue Moʻui. Hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai, ko e fakamanatu eni ʻa hono huufi ʻe he Talafekau Lahi e Puleʻanga Nuʻusila ʻa e fale ngaohiʻanga meʻakai ki he falemahaki Vaiola ʻi he tokoni ko ia ʻa e Puleʻanga Nuʻusila. ʻA ia ko e ʻaho ni ia, ʻaho 10 ʻo Sānuali 2024. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e maka, ʻa ia ʻoku ʻi ai foki e vakai, kuo lava atu e kau fakaafe ko ia ʻo e pongipongi ni ki loto ki he falekai ko eni pe ko e peito ko ia ʻa e Potungāue Moʻui ʻi he holisi, ʻa ia ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi tā, ko e ʻīmisi tā motuʻa ia ʻa e peito motuʻa ko ia ʻa e falemahaki Vaiola, Potungāue Moʻui. ʻA ia ʻoku meʻa pē ki ai e fakaafe fakalāngilangi ki he tuʻunga ko ia naʻe ʻuluaki ʻi ai ʻa e falekai ko ia e Potungāue Moʻui ke maʻu ai ʻa ʻene fakafuofua ki he tuʻunga lolotonga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e falekai ko ia ʻa e falemahaki Vaiola, ka ko e tokoni ia ʻa e Puleʻanga Nuʻusila. ʻOku mahino ko eni ʻoku fakataukei pē ʻEsiteli Tuʻi, ko e tokotaha ko ia ʻoku nutrition, tokotaha taukei ʻaupito eni ki hono fakataukei e kau kuki ki he ngaahi meʻatokoni totonu ki hono kuki ko ē ki he kau patients pe ko e kau mahaki ko ia ʻoku nau tākoto ʻi he falemahaki Vaiola. Ko e ʻōfisi ko eni, ʻa ia ko e ʻōfisi eni ko eni e kau nutrition department. ʻA ia ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito, maʻu pē hono tesi, komipiuta. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e peito ko eni. ʻA ia ko e fakanaunau kotoa ko eni ʻe he Puleʻanga Nuʻusila ia. ʻA ia ʻoku vakai koeʻuhi ko e lava atu ko ia ki he loki ko eni. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e loki ko eni ko e tafaʻaki ko eni ki he bathroom. Pea mo e loki fetongi. Ko e tafaʻaki ko eni ki hono fakaleleiʻi ko eni pe ko e ngaahi fakaleleiʻi ko eni ʻa ia naʻe fakahoko ko eni, ko e tokoni kotoa ia e Puleʻanga Nuʻusila ʻi he paʻanga naʻe foaki ko ia ki he Potungāue Moʻui. Ko e laundry room, pe ko e fale fō eni, ʻa ia ʻoku tānaki ai ʻa e 4 ko ia e falemahaki Vaiola, ʻa ia ko e tuʻunga eni ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e palofesinale ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e fale fō ko ia ʻa e Potungāue Moʻui ʻi he lolotonga ni. Kau ai e mīsini fō kae ʻumaʻā foki ʻa e mīsini fakamōmoa. ʻI he anga ko ia e fakamatala ne tuku mai, ʻa ia ʻoku mahino pē ʻi he lolotonga ni, ʻi loto pē ʻa e kau fakaafe ko eni, ʻa ia ko e tuʻunga eni ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi fakalelei lahi ko ia naʻe fakahoko. Ko e main kitchen eni, pe ko e peitō eni, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e vakai ki he tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e peito ko eni ʻa e Potungāue Moʻui. ʻI ai e toaster, ko e sandwich maker, kae ʻumaʻā foki ʻa e blender, ko e food processor, kae ʻumaʻā foki ʻa e ngaahi meʻangāue kehekehe pē, ko e ʻōvani ko eni pe ko e kalasi fakaonopooni ko ia ʻa e ʻōvani, kae ʻumaʻā foki ʻa e ʻōvani ko eni, stove ʻōvani, ʻa ia ʻoku ʻi ai ko ia vakai ki ai ʻi he lolotonga ni. Mo tokona mo meʻa mai ʻi he Letiō Tonga, ʻuluaki pea mo FM 90, mou lava pē ʻo mamataʻi eni he Tonga Broadcasting live streaming. Ko e tēpile ko eni ʻoku fakahoko ai e ngaahi teuteu e ngaahi meʻatokoni. ʻA ia ko e tuʻunga fakaʻofoʻofa eni ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi fakalelei ko ia naʻe fakahoko ki he tafaʻaki falekai ʻa e Potungāue Moʻui ʻi he lolotonga ni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. Hangē pē ko ia ne mou meʻa mai ko ia ki he tuʻunga motuʻa ko ia naʻe ʻi ai ʻi he ngaahi tā, pe ko e ngaahi ʻīmisi ko ia ʻoku fakapipiki ko ia ʻi loto. ʻO fakafehoanaki ki he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ʻi he lolotonga ni, ʻoku mātuʻaki tuʻunga fakapalofesinale ʻaupito ʻa e ngaahi teuteu kotoa pē ʻoku fakahoko ko eni. Feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 306,000 Nuʻusila naʻe foaki ko ē ki he fakaleleiʻi ko eni ʻo e tafaʻaki ko eni. Ko e mixer ko eni, ko e kau eni e fuʻu mixer lalahi ʻaupito eni. Fakaonopooni ʻaupito. Pea pehē foki ki he kau ngāue ko eni, Toketā ʻAna Kauʻola kae ʻumaʻā Toketā Fusi Fifita mo kinautolu ko e kau fakaafe ʻoku nau kau fakataha ʻi he pongipongi ni, vakai tonu ko ia ki he ngaahi fakaleleiʻi ko ia pe ko e renovate ko ia naʻe fakahoko. Ka ko e tokoni ʻa e Puleʻanga Nuʻusila ʻi he pongipongi ni. ʻA ia ʻoku ʻi ai foki e vakai ki he ngaahi meʻangāue ko ia ki hono fakaleleiʻi ʻo e falekai ko eni. Pea ʻoku hangē pē ko ia ko e vakai he lolotonga ni, ʻoku ʻi ai e fiefia lahi ʻaupito ʻi he vakai ko ia kiate kinautolu kotoa pē ʻi he Potungāue Moʻui ʻi he houa ni. Koeʻuhi ko e ngaahi ngāue lahi ʻaupito naʻe fakahoko ko eni. Ka ʻi he taimi tatau pē ko e vakai ia ʻi he pongipongi ni, ki he taha ʻo e ngaahi ʻōvani ko eni, ʻoku ou tui pē ko e ʻōvani eni. Ko e kalasi eni fakaonopooni eni, ʻi he anga vakai ko ia ki he tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi meʻangāue ko ia ki hono teuteuʻi e ngaahi meʻatokoni ko ia ʻa kinautolu kotoa pē pea mei he falemahaki Vaiola ʻi he pongipongi ni. ʻIa, ko e vakai ia ʻi he lolotonga ni, kei moʻunofoa pē ʻa kinautolu ko ia ko e kau fakahoko fatongia ʻa e Potungāue Moʻui kae ʻumaʻā e kau faiako, ʻa e kau fakaafe ʻi he lolotonga ni, pea ʻoku ʻi ai e vakai koeʻuhi ko e kakato ko ia ʻenau kiʻi tour ko eni pe ko ʻenau vakavakai ko ia ki he tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai e falekai ko eni. Te nau foki mai leva ke hoko atu pea mo e polokalama ko ia ʻo e pongipongi ni. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ʻamanaki ʻe hoko atu ki he tauʻolunga, ʻa ia ʻe fakahoko atu ia ʻe Miss Rebecca Taufa ʻi he tafaʻaki ko eni ki he kuki pe ko e tokotaha ko eni te ne fakahoko atu ʻa e tauʻolunga ko ia. Koeʻuhi ko e fakavelevela pē ki he kātoanga fakafiefia ko ia ka ko e tuʻunga māʻolunga fakapalofesinale ʻoku ʻi ai ko eni ʻa e fakaleleiʻi ko ia naʻe fakahoko ki he tafaʻaki ko ia falekai e Potungāue Moʻui. Pea ʻi he taimi tatau pē, hangē pē ko ia ʻoku mou vakai mai, vakai ko ia ki ai ʻi he lolotonga ni. ʻOku kei fai pē ʻa hono fakataukei ʻa e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ka ko e Talafekau Lahi ko ia ʻa Nuʻusila ki Tonga ni. ʻE he kau ngāue ko ia e Potungāue Moʻui ki he ngaahi fakalelei lahi ko ia naʻe fakahoko ki he falekai pe ko e peito ko ia e falemahaki Vaiola. Ko e lea fakamālō ka hili pē e tauʻolunga ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻe fakahoko atu ʻe Toketā ʻAna ʻAkauʻola, ko e Toketā Pule ia, pea ʻe kakato ai pē mo hono tuku atu ʻetau lotu tuku ʻe he faifekau ko ia ʻa e Potungāue Moʻui ko Faifekau Taniela Tamoʻua. Ka ko ia ʻi he lolotonga ni ʻoku ʻi ai ʻa e tā fakakātoa ʻa e Talafekau Lahi ko ia ʻa Nuʻusila mo e toenga e kau fakahoko fatongia e Potungāue Moʻui, pea pehē foki ki he kau fakaafe ko ia ʻoku nau kau fakataha ko ia ʻi he ʻaho ni, kaungā fiefia fakataha ki hono fakaʻilongaʻi ko ia ʻa e lava kakato ko ia ʻa hono fakaava, pea mo e handover ko ia ʻa e tokoni ʻa e Puleʻanga Nuʻusila ki he Potungāue Moʻui. Hangē pē ko e vakai ko eni ki he hiva ʻo e pongipongi ni ko ʻOfa pē te ne lava, ʻa ia ko ʻOfa ia pea mo e Puleʻanga Nuʻusila ʻi he pongipongi ni. ʻIo, ko e talitali pē ke nau meʻa mai ki tuʻa kae hoko atu e polokalama ko ia ʻo e pongipongi ni. ʻA ia ʻoku nau kei ʻi he loto falekai pē ko ia ʻa e Potungāue Moʻui ʻi he lolotonga ni ia. Ko e lolotonga ni foki ʻoku tō e kiʻi tāpuaki ki he funga fonua ʻi he pongipongi ni pea ʻoku kiʻi maʻili mokomoko e ʻea. Makehe ange mei he kamataʻanga ko ia e polokalama, naʻe mahino pē naʻe ulo mālohi mai e laʻā ka ko e pongipongi ni ʻoku ʻuhoʻuha maʻamaʻa pē ʻa e vakai ko eni ka ko e tāpuaki ki he polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni ʻi he lolotonga ni ia. Ka ko ia ko e vakai ia ʻi he houa ni, mo e ʻamanaki pē ʻoku fakamafola angatonu atu ʻa e aʻutaki lelei atu ki he tapa kotoa pē ʻo Tonga ni kae ʻumaʻā ʻa e kāinga Tonga kotoa pē pea mei he ʻotu muli na, lava ke mou meʻa angatonu mai ʻi heʻetau live streaming ʻa e Tonga Broadcasting ʻi he pongipongi ni. Kātaki Feka ke tali ʻa e fakanonga. Ko e kakato ia ʻa e meʻa atu ko ia e fakaafe fakalāngilangi ki he falekai ko ia ʻa e Potungāue Moʻui, ʻa ia kuo ne tuʻu ko eni ʻi he lolotonga ni. Kakato ʻa e tour ko ia naʻe fakahoko ko ia ki he falekai. Kuo nau foki mai koeʻuhi ke hoko atu pea mo e polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko ia, ko e tuʻunga ia ko ē ʻoku ʻi ai he lolotonga ni. ʻA e ʻuhoʻuha tuʻumotu ʻi he lolotonga ni. Mokomoko ʻaupito, tō hifo e tāpuaki ki he funga e fonua. ʻA ia ʻoku ʻi ai foki pea mo e vakai koeʻuhi ko e polokalama ia ʻo e houa ni. Tau hoko atu pea mo e tokotaha ko ē ʻoku ne fakataukei, Hata Sou Taulanga. ʻA ia ʻoku ne fakataukei ko ia ʻetau polokalama ko ia ʻo e ʻaho. ʻAmanaki ke hoko atu ki he tauʻolunga makehe ko eni pea mei he tafaʻaki ko ia, fakafofongaʻi mai pē he tokotaha ko eni tafaʻaki peito. We are continue on with our program. Your Excellency, we now are doing a solo dance presenting by one of the assistant cook working at the catering section. It's a little form of appreciation and thank you. But for your information, when we're doing it in the sunny day, it's just thank you. But in a rainy day, it's a thank you and many lists after all of that. So here is presenting to you Rebecca Taufa, assistant cook. We're doing the solo dance for a little appreciation for the government of New Zealand. now asking the medical superintendent, Dr. Ana Kaola, to deliver the vote of thanks. And for your Excellency, we all after our big boss, knowing she did us well how to ask him for support in everything. So we just invited her to do our vote of thanks for the ministry. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē muʻa he fakatapu kakato ne fai ʻe he muʻaki lea, kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke fai atu e fatongia kuo fakafatongiaʻaki au he polokalama he pongipongi ni. Your Excellency, Mr. Matthew Howell, the New Zealand High Commissioner to Tonga, CEO for Health, Dr. Raynold Ofanoa, Reverend Tamoʻua, Dr. Cecilia Fusi Fifita, Dr. ʻOfa Fifita, Mr. Sioape Kupu and divisional leaders who are here this morning, senior members of the Ministry of Health, the contractors, the Lunaeva contractors, as well as the contractors that helped with the building refurbishment. Friends of the ministry, ladies and gentlemen. On behalf of the Honourable Minister for Health, Dr. Saia Piukala, and staff of the ministry, I hereby extend our most sincere gratitude to Your Excellency, Mr. Howell, and the New Zealand Ministry of Foreign Affairs and Trade for the refurbishment of the Vaiola Hospital kitchen, including all the cooking equipment, refrigerations, storage areas that we have toured this morning. The upgrade had been needed for a long time. Food preparation was difficult due to small space, and not to mention the equipment were not to industrial standard. Or as stated by Esteli, it was outdated. We're very grateful to your government's generosities in allowing this project to happen. Now we have walk-in freezers, chillers, proper food areas for preparation and storage. These we have only been dreaming of. I remember talking with Esteli and former CEO a few years ago about the St. John of God's Hospital kitchen and the setup. At that time, I thought, "We cannot have that in Tonga. There's no way we can afford it." Today, your government had made the impossible possible. The scripture of this morning has been very appropriate. God indeed looks after Tonga. Your Excellency, thank you for gracing this ceremony with your presence. I'd also like to thank the staff of the New Zealand High Commissioner's Office, Mr. Semis Fukofuka and your team, for assisting Esteli in overseeing this project. Fakamālō atu ki he Pule Lahi ʻo e Potungāue Moʻui, Dr. Raynold ʻOfanoa, he fakahoko ʻo e fatongia ʻo e pongipongi ni. Mālō e ngāue mo e taki lelei ʻoku fakahoko mei taumuʻa. Mālō hono fakamanatu mai ke fakaleleiʻi e fatongia ki hono tokangaʻi ʻo e kau faingataʻaʻia ʻo Tonga. Mālō hono fakamanatu mai, ko e meʻatokoni, ko e faitoʻo ia, pea ʻoku totonu ke tau hanga ʻo fakamahuʻingaʻi ʻa e meʻatokoni ʻoku tau maʻu. Ki he kau taki ʻo e ngaahi vaʻa lalahi ʻo e Potungāue, Dr. Cecilia Fusi Fifita, Dr. ʻOfa Tukia, Sioape Kupu, pea mo e kau taki māʻolunga ʻo e ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻa e Potungāue, mālō hoʻomou meʻa mai ke fakaʻilongaʻi ʻa e ʻofa ko eni kuo fai ʻe he Puleʻanga Nuʻusila maʻatautolu, pea mo e kakai faingataʻaʻia ʻo e fonua. Faifekau Taniela Tamuʻua, ʻoku ʻoatu ʻa e fakamālō ko eni ʻi hoʻo toutou ʻafea ʻa e ʻapi ko Vaiola. Mālō e loto lelei kuo fakaafea ai e loto ʻo e puleʻanga hau ko eni ke afe mai ʻo tokoni. ʻAnehū ne u lele mai ʻoku tō e ʻuha, pea ʻoku ʻi ai pē kiʻi kau ngāue ʻoku nau tangutu ʻi tuʻa ʻi peito, pea u talaange, mahalo naʻe fuʻu lahi hoʻomou fiefia he teuteu e ʻaho ni kae ngalo ke tau lotu ke ʻomai ha ʻea lelei mei natula. Ka ʻoku ou ʻilo mahalo naʻe fai e lotu ē naʻe ʻave kātoa pē ia lotu ko ē ke kole ke tokoni mai ʻa Nuʻusila ʻo fakaleleiʻi e fale. Kae kehe, ʻuha pe ʻikai, ʻoku maʻu hotau peito foʻou. ʻOku ou fakamālō heni ki he Luna Eva Construction, ʻa ia naʻa nau fai e ngāue, pea mo e kautaha kotoa pē, ʻo e kau contractors kotoa pē, naʻe tokoni mai ki he ngāue fakaʻofoʻofa kuo tau toki mātā. Ki he technical supervisor ʻo e ngāue, Saia Fili, mālō ʻaupito ʻa e ngāue, pea mālō e tokoni ki hono levaʻi e ngāue naʻe fai. Kia ʻEsiteli mo e kau ngāue tafaʻaki ʻoku nau tokangaʻi meʻatokoni, mālō e ngāue lahi, mālō Teli e kole. Fai maʻu pē. ʻOku lahi e ngaahi tāpuaki ko e kole. Kapau he talamai pē folofola, you ask and it be given. If you don't ask, no one's gonna give you anything. So, thank you, Esteli, for asking. ʻOku ou fakatauange ʻe hoko ʻa e fakalelei ko eni ke faingofua ange ai ʻa e ngāue, pea toe lelei ange ʻetau fakahoko fatongia, tautautefito ki hono tokangaʻi ʻo e meʻatokoni ʻa kinautolu ʻoku nau moʻua ʻi he ngaahi mahaki ʻoku ʻikai ke pipihi, pe NCDs. Hata Sou, mālō e ngāue pongipongi ni, mālō mo e tokoni mai ki hono fokotuʻutuʻu ʻo e ʻaho. ʻOku ou fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne tataki ʻetau fononga he taʻu ko eni ʻoku hanga mai ki ai. Mālō. Mālō ʻaupito ki he Toketā Pule for delivering of our word of thanks. We come to an end of our program. Invited Reverend Daniela Tamoʻua to do our closing prayer. Before that, I'm asking, after the closing prayers, we asking for a photo groups before we continue to end up of our program. Mālō ʻaupito. Kole pē ke mou meʻa ke tau lotu. Tau kau ke fakamālō ʻEiki lelei, mau fakafetaʻi atu hoʻo tali lotu naʻa mau tukituki atu, pea kuo ke fakaava ange ʻa e matapā. Fakafetaʻi e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Tāpuaki mai ʻa e meʻatokoni kuo teuteu ke fakaholo ʻaki e ʻaho pea mo hono fatongia. ʻIlo ai e fakalāngilangi, mau lave ai, mau ivi ai, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻoku tali mai. Tāpuekina ʻEiki Minisitā kae ʻumaʻā e Talēkita Pule, Potungāue Moʻui. Tāpuekina e High Commissioner, mau ka mātuku he fakatahaʻanga mo e feohiʻanga ko eni. Tauange ke mau ʻave ai pē ʻa e lāngilangi ʻo e ʻAfiona. Pea ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Ko e kakato ai pē ʻa e fakamafola hangatonu atu ko ia pea mei he falemahaki Vaiola, pea ʻoku ʻi ai e tui mo e ʻamanaki ne ongona lelei atu ki he tapa kotoa pē ʻo Tonga ni. Fakafofongaʻi atu pē kau fakahoko fatongia ʻo e ʻaho ni, mei he tafaʻaki e Letiō, Saia Lolohea, kae ʻumaʻā foki e Televīsone Tonga, ko Fineasi Tonga, Moala ʻElone, Tuafu Teumohenga pea mo Moana Lautaha, ko Halafoekoloi, mālō ʻaupito mou meʻa mai, ka mou meʻa ā.